So I this. Yes. Tapi Seti, kapus kita ganti itu sama baik kata kenapa ya gak ada perubahannya baik rasanya itu maksudnya dia itu datang ke puskesmas ngapain aja sih Seti jam 10 datang jam 12 sudah nggak ada kan nggak ngapa-ngapain dia ngeram aja tuh nggak di ruangannya dia tuh nggak gabung sama orang-orang asal lu tahu iya dia sibuk dengan dunia dia iya dia sibuk di ruangannya aja di ini aja di ruangannya intinya dia tuh nggak pernah buka kayak gitu lu tau nggak dia WA gua kemarin gimana bahasanya WA gua kemarin kok yang dia kan WA gue panggil gue nih buat ngasih tahu yang masalah pertemuan itu terus dia ngomongin itu per hari dia ya emang kayak gitu kali dia di mana oh iya dong ada saya lagi di atas gue bilang gitu gue lagi ngobrol sama si Rizky kan sama si SKP gitu terus ya udah deh aku kesana terus gue tau kan ntar saya aja ke ruangan dia mau nyampein gue dalam hati gue pengen kalau menurut gue sih berusaha akan mungkin ya tanda kutip atau gue aja yang ngira gue nggak tahu sih gue aja yang ngira gue juga nggak tahu sih tapi kalau menurut gue sih berusaha akan bahasanya nggak tahu deh kalau ke orang lain bahasanya gimana kalau ke Nana mungkin gitu kan sama Nana mah dia deket nggak tahu kalau sama gue emang nggak pernah berinteraksi langsung sih mau ngapain juga kagak ada masalah apa-apa kayak gitu. Iya sih, gue nggak tahu deh kalau ke yang lain gimana bahasanya sih gue nggak tahu. Tapi kalau gue sih bahasanya ya so SKSD aja sih sebenarnya kalau matikan mungkin biasa aja. Gitu kalau gue emang. Jadi dia pokoknya lo besok lihat aja BOK-nya gimana. Dia pasti akan ganti trik lagi kayak buat besok. Kalau buat emang nggak dok, dokter aja langsung ke biasa saya nggak bisa bantu apa-apa. Soalnya kalau udah begitu kita nggak akan tercapai 70%. Iya dok, pokoknya gue nggak mau susah, gue nggak mau ikut campur gitu loh nanti. Walaupun gue ngerti dan gue tahu tuh apa, nggak ada udah sih tahan lu gak usah sok yang pinter sok bisa udah diem gitu. Sebenarnya bisa juga ya, misalkan nih di posyandu itu Meta bisa jalan, si Gizi bisa jalan, Promkes bisa jalan, iya kan? Bisa makanya gue bilang itu apa dulu programnya ya kan kalau gue ibaratnya gue beberapa tahun yang pegang gue itu ada 3 tahun misalnya setidaknya sedikit banyaknya gue punya pengalaman tips and tricksnya itu gimana sih BOK itu bisa jalan dalam satu kali kegiatan itu bisa dapat 3 SPJ gitu kan bisa iya jadi nggak usah yang gimana gitu loh lo tiga kegiatan lo bisa nggak usah satu orang ya udah sih masuk aja gitu semuanya satu kegiatan itu dapat 3 SPG-nya kalau gue ya sih tapi pakai lagi kita gue iya emang kayak gitu bisa semua bisa jalan iya kan terus ke sekolah itu terus ambil foto jepret iya print foto gitu kita apa print fotonya yang penting beda hari beda tanggal beda foto selesai emangnya bakal yakin dong ada cuman memang harus punya trik and tricksnya gitu maksudnya sebenarnya harus hari ini bisa dong 3 dong masuk dong misalnya gitu bunga lo berangkat ya kesini bareng sama aku nanti deh misalnya gitu ambil kegiatan ini jadi SPG-nya tuh bikin duluan gitu kalau gue gitu SPG-nya tuh bikin duluan jadi masukin dulu buat diserap gue iya emang kayak gitu iya bisa
Iya. Kalau nggak keluar nggak jalan kan kayak gitu. Ya gitu juga bisa lah diwakilin sama orang yang jalan nih. Yang penting SPJ-nya, laporannya, duit akan masuk ke yang pemegang programnya. Iya kan? Iya, kalau misalnya mau dikumpulin nih, misalnya bahasa kitanya, ya udah nih kegiatan apa yang mau dikumpulin, udah nitip aja ke bidan desanya, misalnya gitu. Sekiranya ada foto-foto yang bisa diambil untuk kegiatan yang sama, udah aja ambil. Gitu. Itu mah tergantung orangnya sih, kan. Kalau gua mah, tapi gua nggak mau gimana. Biarin aja nanti orang pada nitip sama gue juga, males gue juga. Iya kan? Iya kan? Bener gak? Iya. Ingat gak waktu dulu kita dibregin tanda tangan ke kelurahan? Ingat kan? Iya, Zamannya Kiki ya? Iya, zamannya Kiki. Iya. Akhirnya apa? Memang tercapai kan DOKP-nya. Wah, duitnya. Iya, kayak gitu. Kita dibregin tanda tangan, kita yang jalan. Iya kan? Iya, tapi kalau kata gue mah ya sekarang mah jangan kayak gitu juga. Nggak mau, ya makanya gue nggak mau didiemin aja. Gue Ya, juga. karena gue pernah cek bidan desa gitu kan. Gue juga kalau misalnya gue yang megang BOK-nya, gue juga nggak akan mau ngerepotin bidan desa. Gue nggak akan mau, karena gue pernah jadi bidan desa. Setidaknya misal, Bunga hari ini lo berangkat sama Nani ya. Nah, Bunga lagi yang gue suruh gitu. Lo terkait posisian dulu aja gitu. Iya, So, terus misalnya Meta nih gantian gitu, lo ambilin tuh kerjaannya Bunga, ngapain tuh hubungan balita kek misalnya atau kayak gitu, lo ambilin dulu tuh fotonya gitu. Menurut gue sih, tapi kita nggak bisa begitu, orang namanya nggak punya wewenang apa-apa gitu. terus Jadi kalau gini misalnya- Min, harus klop tuh sama TU-nya, duduk bareng nih yang jalan itu siapa gitu loh. Orang tuh yang jadi gue tuh kesel ya sama TU tuh, kadang tuh jadwal gue tuh gue juga males berurusan sama dia gitu, maksudnya untuk WA tuh gue males, pengen mau ngerjain laporan apa, gue kan nggak pernah gue ditaruh di laporan. Orang-orang kayak si Triset ya, laporan ngerem gak nih di ruang imunisasi. Iya kan, kesel gue kadang-kadang, kata gue. Iya, dia tuh gini, kalau gue sih gini, kalau si Rizky Temu itu dia tuh pengen tetap bagus di depan mata orang-orang yang nggak kenal dia, intinya begitu. Makanya kayak cuti izin dikasih mau P3 K2 yang baru, kalau gue mah gue sikat-sikatin tuh enak aja lo, nggak enak aja lo tuh jaga gawang dulu, lo kan baru. Kalau gue, makanya nggak ada yang mau kali ya. Iya, nggak ada yang setuju lu, jadi cuman gue yang menana mendukung lu. Iya, terus gini Min, gue tuh gedek gitu sama orang-orang baru tuh gitu loh. Hormati kita gitu, iya hormatin kita lah sedikit mah gitu loh. Jadi kalau TU-nya aja ngebelain mereka, kita ini kan kesel kan, yang ada kan orang seenak aja ngambil off, kita aja gue aja kemarin emang gue ngambil off yang gue masuk kagak. Kesel gue, karena kesel kan, orang ngambil off gampang aja, orang izin gampang aja, giliran kita izin ini ya ibu WA ya ke dokter, kan keselin gituin gue.
Oi, kamu mau distract? Tolongin woi. And he find my dad.